Madya Kristiyano, pasiling sa Belen, uli na mundag na sa tuyang kagalang. Inaan mundo, aling kalangitan, madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Ang buhay ka muna, asing pag-arugan, hinahos na aday, maling maging bagay, siya mapagubaba, sa kabusya lupa, alagad siya, mapangyaring kaglalang, alagad siya, mapangyaring kaglalang. Madya Kristiyano, pasiling sa Belen, uli na munaglaan sa tuyang kagalaw. Hingaan umboy, aday kalangitan, madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Madya ka mo magsamba sa satong kagurangan. Idolo sa umboy, sa itong karaihan, nakaimpanon, Diyos kong kapalalan, ng akong bawaan, asing kadupaan, tangali niya to, kamdan katunilungan, tangali niya to, kamdan katunilungan. Madya Kristiyano, pasiling sa Belen, uli na mundag na sa tuyang kaglalang. Hingaan umboy, ating kalangitan, madya ka mo magsanggaan umboy, ating kalangitan, madya ka mo magsanggaan sa kagurangan. Madya ka mo magsanggaan sa kagurangan. Sa ngaran ka naman, kanak, Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Cristo kakurangan ta, an pagkamot kan Dios, asinan pagsumaro kan Espiritu Santo mapas sa inyo ka Bos. Asin sa Espiritu. Diyos marahay na pagkipasay ko sa mga sugang, Diyos marahay na bagiman po. Kunya nagkakatrip kita sa pagpoon kan bagong taon, nag-uumaw sa nagpapasalamat sa mga nakaaging panahon sa pag-ako niya to nindakol na mga biyaya urog na ang pagkamot kasi pagkahiran ng Diyos. Munyan padatos kitang maghagag sa iya na sa bilog na maabot na taon kita magdanay sa iya sa gabos na sitwasyon sa gabos na panahon na naglalakom sa iyang mahal na ina sa tuyang ina Santa Maria Virgen. Munyan mga tugang tangami magkani magselebrar kay mga ministeryo sa tungunang rumdumon pagsulsulan asin akoon an sa tong masalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang. Nagkasala ko magkuri sa isip, sa tataramo, sa gibo, asin sa pabayaan. Sala ko, magkuri sala ko. Kaya nandiyan ko sa Santa Maria, danay na Virgen. Sa gabos ng Ngalasin Santos. Asin sa indo mga tugang na ako'y pamibig sa kagurang ng Diyos.
Maherak malugod sa tuwan Diyos na makakamahan na sin patawadan sa tumang kasanglan. Darohon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Mamimik kita. O Diyos, nasa mabungang pagkabirhen ni Santa Maria, nagwaras sa katawuhan nin mga premyo nin daing sagkot na kaligtasan. Itugot mo, namimimik kami, namamatean mi, na siya nangangatsik para sa mo. Nahuli sa iya, magkanigo kaming mag-ako kan sa iyang aki,
burabot nin buhay. Siya nakibamong nabubuhay as nagahade kasaro kan Espiritu Santo Dios sa gabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang enot na babasahon, nagpapahayag kan makapading bendisyon na naglalagawan kan simbang Diyos sa kalinigan at dedikasyon ng komunidad. Ang bendisyon na ini, itatao sa paagi kan pagpahiling kan pandok ng Diyos, asin pagdarani sa toninongan. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni mga numero, ang kagurangnan na kiolay Moises, asin nagsabi, ini ang isabi mo kaya Aaron, asin sa iyang mga aki. Siring kaini ang pagbendisyon nindo sa mga Israelitas. Sabihon nindo sa inda, bendisyonan kamo asin ang punon nin kagurangnan. Ipasirang sa inda nin kagurangnan an sa iyang lalawgon asin kahirakan niya kamo. Ipahiling sa indo an kaninongan. Siring kaini pag-aarangon ninda an sa kung ngaran para sa mga Israelitas. Asin bibindisyonan ko sinda. Taramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Bendisyonan ka ni Diyos, ulit siya kita, asin bendisyonanin Diyos. Sumirang sa sato, ang sa iyang lalawgon. Ang sa imong dalan, ikapamitbit sa kinapan. Ang sa imong kaligtasan, sa gabos na banwaan. Bendisyonan kita ni Diyos, ulit na siya mananako. Ipagugmanin mga banwaan, matanos ang sa imong paghade sa katawan. Ang mga banwaan sa imong ginaataman. Bendisyonan kita ni Diyos, tuwid na siya mananako. O Diyos, pag-umawon ka nin mga banwaan, pag-umawon ka nin gabos na katawan. Bendisyonan kita nin Diyos, mag-arang sa iya ang bilog na kinaban. Bendisyonan kita ni Diyos, ulit na siya mananako. Bendisyonan kita ni Diyos, ulit na siya mananako. Sa ikaduwang babasahon,
Ang pagsugo kan Diyos sa iyang aki. Nagsasabi na kita mga inampo na mga aki kan Diyos. Huli ka ini, kita nagkaigwanin hararom na relasyon sa Diyos, susog sa iyang espiritu. Ini nangyari huliman kan partisipasyon ni Maria sa pagtaon ni Diyos, kandakulang regalo sa sato. An ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galasya. Mga tugang, pagabot kan itinalaan na panahon, sinugo kan Diyos sa iyang aki, namundag sa sarong babae, namundag na sakop kan tugon, sa pagligtas kan mga nasasakopan kan tugon. Tangani na kita akuon bilang mga aki. Ang tanda na kamo mga aki, iyon ay pinadara ni Diyos ang Espiritu kan sa iyang aki, sa satuyang mga puso. Ang Espiritu na nagsasabi, Aba, Ama, huli ka ini, ika naging aki, bapo kang uripon. Asin huli ta ika aki, ikaman magmamana. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Hallelujah, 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 hallelujah. Magpapaleta na to sa tuya ng mga anghel na sa langit hale na mundag na bukyan ang satong para tubos na si Kristo sa taong nagunagnan. La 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 la. Hallelujah, oh hallelujah. La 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 la. Hallelujah, oh hallelujah. An kagurangnan mapa saindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kadibanghelyo susugi San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagidali ang mga pastores as sinakuan ninda si Maria. Si Jose ang boy nahulid sa bahugan. Nahiling boy. As inusip ang mga sinabi sa inda, dapit sa iya. Ang gabos na nakadaog na galas kan mga bagay na inusip kan mga pastores. Inigabos, linimpos ni Maria sa iyang puso, asin pinagurupurot. Ang mga pastores pagpuli nagrupyaw, asin nagumaw sa Diyos, huli kan mga bagay na sa indang nahiling asin nadangog. Gabos siring nagayo sa binareta sa sainda. Sa ikawalong aldaw para sa sirkumsisyon kanumboy, ginaranan siyang Jesus. Ang ngaran na tinaw sa iya kananghel, bago siya pinangidam. Maray na bareta kan sa tuong kagurangan. Pag-umaw sa imong Kristo. Marinabangi po sa Indogabos, mga tugang. Merry Christmas, Happy New Year sa Indogabos. Pakikrit kang kataning Happy New Year. Kung bako happy ang kataning mo, paulianaan, tamakaulitan, takita happy. Bago magpadagos, igrit ng saro-saro ining mga padi, taparagalon ini,
Kami, Domingo Patingunyan, ma-energize lamang. Magsunod sa kuya pagkatapos ko. Merry Christmas, Father JR. 1, 2, 3. Merry Christmas, Father JR. Tindog naman, oy. Yan, oh. Salamat. Masunod. Happy New Year, Father Alan. 1, 2, 3. Happy New Year, Father Alan. Tindog na? Yan. Salamat. Merry Christmas, Father June. 1, 2, 3. Kusog-kusoga. Merry Christmas, Father June. Lampasan tayo ng nakablo. Happy New Year, Father Francis. 1, 2, 3. Happy New Year, Father Francis. Father Maui, ika magtindog ka tabi, mainod ka magtindog. Tindog na tabi, sir. Yan. Giritan sa tuyang kuram. Merry Christmas, Happy New Year, Father Maui. 1, 2, 3. Merry Christmas, Happy New Year, Father Maui. Yan, salamat. Ayun na ha. May bonus kami dami, Father Maui, ha? Iyo masalang purpose ko. Ngunyan, bagong taon, pirang oras na sana. Sa pagtiripon tangunyan, enot, salamat sa Diyos. Nalampasan taan, year 2023, mga survivors kita. Aram ko na kita gabos bilang pamilya, bilang tao, bako man naging gabos maray magayon an aldaw. Ang gabos sa alakan taon 2023. May mga kadepisilan, may mga problema, may mga kahilangan, may mga kaaditan, alagad sa gabos na idi, ang mangibabaw, salamat sa Diyos. Thank you, Lord. Paragpakanta si Lord. Salamat, Lord. Paminsan kita mga pasaway, buruhay pa kita. O munya na, New Year, bagong taon, bagong buhay. Pakisabi sa kataning, magbago ka na. Tamarauto na nugali mo. Yan. O yan. Dahil pangan magtultol. O, agom, magbago ka na. Bagong agom ha? Bagong ugali. Rayman, magbarago na kita. Tabagong taon na makasupog ki Lord. New Year, new blessings, new opportunities, new chances na itataw sa tuya kan sa tong kagurangan. Asin magayon na pag January 1, ang pigsilibrata bako sa ng New Year. Alagad sa simbahan kita solemnity of the Blessed Mother bilang ina ng Diyos. Ngani na paguro-puro pantaan buhay ni Maria na binago ng Diyos ang buhay niya. Si Maria sarong ordinaryong babae, alagad binago ang buhay niya nin mahal na Diyos. Puon sa kapinunan, Immaculada Concepcion, day pa siyang isip sensya, binago na siya ng Diyos. Hanggang nagdaraga, asin ang gabusin na araman niya, duman sa pagbareta kananghel. Duman sa anunsasyon, duman na nasabutan ni Birhen Maria, kung paano ang buhay niya binago asin magbabago. Huli kita siya napili na maging ina kan Diyos. From this day, all generations will call me blessed. From this day on, itong momento kan pagbareta kananghel, sabi sa musa asin puso ni Maria, ang mga kapagarakian puon mo niyan sa gabos na panahon, sasabihon na ako paladan. Ninhuli ta binago ang buhay niya. Her life changed and renewed by God. Chosen, being the mother of God made flesh.
The Almighty has done great things for me, and holy is His name. Guminibo din dakulang bagay sa buhay niya, banal an sa iyang ngaran. Ini ang gibo din Diyos sa buhay din tao. Kung inaako ta si Kristo sa buhay ta, siling kay Birhen Maria, mababago man ang buhay ta. Mababagoan sa tuyang pamilya. Mababagoan sa tuyang komunidad. Mababago kita siling kan Sagrada Familia. Naging banal, naging sagrada ang pamilya because of the presence of Christ. They were called Holy Family. And they were not perfect family, but Holy Family. Ning ulita si Kristo ang mahal na Diyos, iyaon sa iya, binago ang buhay ninda, pinaugma ang buhay ninda, kan presensya nin mahal na Diyos. Kay niyan sa rumbagay na lugod maging New Year's resolution ta. Accept Jesus in our lives. Accept Jesus in our family. Accept Jesus in our workplace. Ako na ni Espiritu ni Kristo sa buhay ta. Ninulitan ni Espiritu ni Kristo, Espiritu ng pagkamot, karahayan, katulinongan, pagkasararo. Ding iba. Kaya iniyan pamibita, hagadun ta sa kagurangan. Kung kita sana, maluya kita. Kung kita sana, di kita makakapagdanay sa karahayan. But it is only when we accept Christ, it is only when we let Christ enter into our lives, then with the presence of God, He will renew us. Babaguhon kita sa kaliwanagan, kan sa iyang karahayan, asin pagkamot, asin inian buhay kan sa tuyang mahal na ina. Sabi ba kan anghel na si Gabriel, Hail, full of grace. Natatay ka panuuling grasya. Anong sabi ka ng anghel? The Lord is with you. Without the Lord, there is no grace. But with the presence of Jesus in Mary, He was full of grace. She was full of grace. Iniman ang buhay ta. Kung gusto ta na ang grasya mag-erok sa buhay ta, ako unta si Kristo. Kung gusto ta maging matulinong ang buhay ta, ako unta si Kristo. Kung gusto tang maging magayon ang buhay ta, ako unta si Kristo. Asin babaguhin niya kita, bakusan ng mo niya na bagong taon na January 1. Alagad sa gabos na aldaw. Kunyaon si Kristo sa buhay ta, kita magiging maugma. Kita magiging maugmang maray. Huli kan presensya ni Diyos sa buhay ta. Kaya gadon ta sa kagurangan, inilugod ang maging pamipita. Siring kan salmo na kinanta, bindisyonan kita nin kagurangan. Huli ta siya mayrakon. Bindisyonan kita kan sa iyang presensya. Nganin ta sa tuyan kaugmahan. Bindisyonan kita kabos kiraray. Ngunya na maabot na taon. Sa gabos sa aldaw. Nganin nahuli ki Kristo na mudag sa tuya. Dani nita sa tuya. Ang mga urok na bagay na kaipuhan ta. Asin sa gabos na bagay. Di kita makalingaw. Na mag-umaw. Asin magpasalamat sa iya. Happy New Year po sa Indo Kapos. Ngula ko, tururog na ka. Happy New Year, everyone! Paragpakan kita, salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagpahayag kan pagtupod. Nagtutubod ako Sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling.
asin sa sarong kagurangnan na si Heso Kristo, buktong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing kataposan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita sa pagpuon kaining bagong taon. Ako unta ini bilang biyaya nagikan sa Dios, asin manuga kita na ang gabos na daw gagamiton sa pagkamot asin paglingkod sa iya. Ang simbag, kagurangnan hinanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo, kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kasakitan asin sa kaginhawahan, ikasanaan sa muyang pagmamauton, O Jesus, mamibi kita. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo, kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kadaihan, asin sa kayamanan, ikasanaan sa mong paglilingkudan, O Jesus, mamibi kita. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo, kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kamunduan, asin sa kaugmahan, ikasanaan sa mong pag-uumawon, O Jesus, mamibi kita. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo, kagurangnan, asin nanunuga kami na sa kahurasaan, asin sa kagayagayahan, ikasanaan sa mong pagsasambahon, O Jesus, mamibi kita. Sa pagpuon kaining bagong taon, madya sa pagdalaw sa mo, kagurangnan, asin nanunuga kami na mabuhay man o magadan, ikasanaan sa mong kamumutan, O Jesus, mamibi kita. Ipamibi man niyato ang mga intensyon kaining Santa Misa, siring man ang satuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Bilog ang pagsarig sa imong mamumukton asin maherakon na puso. Sa mong pinupunan ining bagong taon, parigo na kami sa pagtubod asin pagkamot sa imo. Papagdanaya kami sa imong grasya, ngunyan asin sa gabos na aldaw nin sa muyang pagkabuhay. Huli sa imo na kaiba kanama asin kan Espiritu Santo na nabubuhay asin nagahade, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Sa dagaan
nagsira. Aensya o kalangitan, ang simbahan kabitoon, Pumpoy sa Belen nagsiraan, bawat isa nag-aanglo, nais siyang masisiruan, matukan sa iyang ligdahan, dito sa Mamibi ka mo mga tugang tanan sa ko asinan sa indong atang mako manlugod nin Dios amang makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Dios na marahayon, na nagpoon na sin nagtapos kan gabos na marahay, warasan sa mong nag-uugma sa solemnidad kan banal na ina kan Dios. Nasiring na nagmumuraway kami sa kapinunan kan sa imong grasya, magugmaman sa kapanoan kini. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigawasin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay si minsan sen magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamahan na daing kasagkoran. Asin sarabay na mag-omaw, magrukyaw, asin magharubay sa imo sa solemnidad ni Maria, ina kan Dios, danay na Birhen. Ipinangidam niya ang bugtong mong aki sa lindong kan Espiritu Santo, siringman, danay ang kamurawayan kan pagkabirhen. Pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing kasagkoran sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya nag-uumaw ang mga angeles kan sa imong kamahalan, nagsasamba ang mga dominasyones, nagtataking ang mga potestades, ang mga bertudes kan kalangitan, asin ang mga palada na serafines, sarabay na nagseselebrar sa kaugmahan.
Nagaarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Wala ng kakulangan. Diyos in mga hukbo, palangit kasindaga. Manugang sa imong kahurayan. O sana sa kaligtasan, halagang at pinagiging sa karat ng kakulangan. O sana sa kaligtasan. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka namon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kaya siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kay ni. Kay ni, an sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuaman yan in kalis sa singirare pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos sa sin maginom kay ni. Kay niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papamuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalang. Ini, pagibuhon nindo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kakurangan, ipinapamaragaya mo, ang pagkabuhay mo, liwat ipinapaaya, sagpon na ikaw ang dato. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadanan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kat tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kasi nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Hiram mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay ba kan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduman sa imong pagkaherag ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kang pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singgabos na santos,
Nakaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas, kan buhay na rin kasagkoran, magomo si magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya asin kay banya asin sa iya. Sa imo Dios amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya, ayaw ka sa langit, mapanalo ang ngalan mo, matutungan harian mo, mangyari ang buot mo sa dagat. Insiling sa langit, ang sabong nakalang sa maluwaldan, ikaw mo sa buyan mo sa mga asin patawanan mo kami sa sabong mga kasalan. Siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asinare kami pagdaraas sa sugo, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na taling ka sa kasalan na sinmanligtas, sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. An sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mo mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninongan. Peace. Pero ang Diyos na nagpaparang ng mga kasalanan, at di naman
Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalanan tinawan, marami kami. Kordero ng Diyos na nagpaparang ng mga kasalanan tinawan. Kami din Uyaan kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na kamagdagot sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinin sa kong kalak, mauumayan. Pasto gumising, halina at alawin, at ating salubungin ang silang ni Jesus. Pasto gumising, halina at alawin, at ating salubungin ang silang ni Jesus. Mas nangyaw sa sabat kayaming higaan, ito ang natibayan ng pag-ibig ng Diyos. Mas nangyaw sa sabat kayaming higaan, ito ang natibayan ng pag-ibig ng Diyos. Ito ang natibayan ng pag-ibig ng Diyos. Mas kanyaw sa sabat kayaming higaan, ito ang natibayan ng pag-ibig ng Diyos. Ng pag-ibig ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos. Ng Diyos, ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos na, ang Diyos na, pag-ibig ng Diyos na, ang Diyos na, pag-ibig ng Diyos. Mas nasa ating
ating salubungin pagsilang ni Jesus. Pastor Messi, Alina at Talawi, at ating salubungin pagsilang ni Jesus. At kanya usap sa batayang hinigaan, ito ang tibayan ng pag-ibig ng Diyos. At kanya usap sa batayang hinigaan, ito ang tibayan ng pag-ibig ng Diyos. Ito ang katibayan ng pag-ibig ng Diyos. At kanya usap sa batayang hinigaan, ito ang tibayan ng pag-ibig ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos, ng Diyos, ng pag-ibig ng Diyos na, ang Diyos na, pag-ibig ng Diyos na, ang Diyos na, pag-ibig ng Diyos. Virgen Maria, upang liwayway, sinilang mo si Jesus, araw ng mundo. Sana'y irawan mo aming buhay at landas namin nalilito. Sa inilang aming pagsama sa lupang ito, samahan aming paglalakbay para sa dagat kami galiman, Inang Maria sa aming aming sa buwan. O Maria, yung pagdalinga sa amin, ipadama kami. Tulungan at patnubayan sa oras ng kamatayan. Virgen Maria, upang iwayway, sinilang mo si Jesus, araw ng mundo. Sana'y ilawan mo aming buhay at landas namin nalilito nang nasa ilim ng aming paglaon sa lupang ito, sa matang aming paglalakbay para sa dagat kami galiman, Inang Maria sa buhay, sa aming paglalakbay kami sa aming buhay na sa aming sa buhay. Mamikbi kita. Kagurangnan, mogma kaming nag-ako nin mga langit non na sakramento. Warasan namimibi kami
na ini makatabang sagod sa buhay na daing kasagkoran para sa mong nagmumuraway sa pagpahayag ki Santa Maria, Danay na Birhen, ina kan sa imong aki, asin ina kan simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigo po kita nin ikadawang kolekta para sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya. Bago kita magtapos kan sa tuyang Santa Misa, but kong unang pasalamatan, siyempre, ang mga taong padagos na kairibata sa paghimo kan mga bagay digdi sa itong parokya, urog na sa tuyang mga liturgical activities, asin sa gabos pang mga gibo, asin mga pangangaipo. Enot sa gabos, siyempre, pasalamatan ta mga tugang ining mga kairibakong mga padi na mga mahiguson na sin maugmang mga kairiba digdi sa parokya. Kaya parakpakan tagiraray tabi sinda. Labi-labi ang mga kapagalan kayan. Di ko na saro-saron sa pangaran ta pinagsaro-saro ng kasubago. Alagad, siyempre, pasalamatan taman so preacher ngunyan, so homilist. Tindog na tabi, Father Jonathan, na makabalos lamang kami. Alat mo na. Sarbay man kita, sarbay kamo, igrita man tabi si Father Jonathan bilang pasasalamat kan paghiras kan sa iyang humiliya. Grabing tagahanga, parakpakan, day pangani so greetings. So, sarabay kita, Happy New Year, Father Jonathan. Salamat po sa imong homilya. Siyempre, yaon tabi, igo kita kan Parish Pastoral Council. Dakulang suporta, digdi sa buhay kan parokya. Kiri ba dyan sa council, so mga manglaylain na commissions, sa pagtabang kan mga dapat ang gibuhon, sa pagpadagos kang buhay pagtubo digdi sa parokya, sa pangingenot ni Kuya Eric Brizuela. Para pakanta po siya asinan sa mga pag-iriba. Siring man, so gabos na mga religious organizations, mga manlaylain na grupo, urog na, siyempre special mention ang mga MBG na iyon padagos na nagreparo digdi sa simbahan, so mga collectors, sa mga direktamenteng nagsisilbi during liturgical activities, and sa tuyang lectors and commentators, at sa tuyang altar servers, and manglain-lain na grupo kan choir, urog na ngunya na banggi giraray, magayunon so kanta ka ining praise choir, parakpakan tatabi sinda. Giraray garo kita nakadangog giraray na kita pigharanahan. Asinigwang apod ka ni harana asin caroling garo kita garo sida nagkarol magayon so sa indang kantang mo niyan. Salamat po. Siring man ngunyan na Christmas nagkayugit ki gift giving. Igwang tao na generoso, matinao, mahineras. Data, abo man siya mag-mensionar kan sa iyang pangaran. Pero bilang komunidad, pasalamatan ta siya ang instrumento tanganing matawan ta sa mga nangangaipo sa mga barangay. Salamat po sa saya. Parakpakan taman siya, asinan sa iyang pamilya, padagos na mag-ako ng mga bendisyon. Siring man, igwa ko dinin kopya, mga dapat pasalamatan, donors of the flowers, Engineer June Huquico and Mrs. Regina Huquico and family, Kagawad Josephine Bandola and family, Florist E.R. Bolaños Fernandez,
J. Galyarte, Christian Toledo. Parakpakan ta po sila. Siringman, so, sa nakaaging mga aldaw, giraray, pasalamatan ta so para dekurar digdi, so mga nagtarabang sa pagpailaw, so gabos na mga electrician, so nagdekurar digdi, si Senayne, si Kuya Marlon na sinsaya mga pag-iriba. Pakanta po, paragalon man ito pirme. Salamat sa sainda. So mga Eucharistic ministers man, salamat po. Pakanta man nalingawan ko. Sisay pa. Iyon na gayon. So nalingawan, mas dubli ang bendisyon kan mahal na Diyos. Dahil man kitituyo, alagad, aram ka Diyos, kung sisay kamo, kung sisay ang mga naghiringuwa, kaya ang Diyos ang magbalo sa indo gabos. Salamat. Asin siyempre, purog sa gabos, pasalamatan taan sa tuyang mahal na ina, na itinaw sa tuya nin mahal na Diyos. Siring man ang mahal na Diyos na padagos ang siyang pagkamot sa padagos na pagbendisyon sa tuya, urog na sa mga tabang kay mga pamibi asin pagsurog ni Santa Maria. Gararay, tawan ta ang mahal na Diyos sa sinasatuyang mahal na ina, nin makusog na parakpakan. Gararay, Merry Christmas and a Blessed New Year sa Indogamos. Salve Regina, Vita dulcera, estes nostra salve, acclamamos, excelsis ante suspiramos, Demetres et lectas, in lacrimarum Padre, advocata nostra, Deus tuos, misericordia socorros, ados tebe, Jesus, benedictum fructum ventris tui, nobis, os offensivos, ostende. Amen. Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, ut digni ficiamo in promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effecem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, deut cuius commemorationem letamur, eius via intercessione abstantibus malis, et amor de perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium mei et semper nobiscum. Ang kagurangan mapas sa Indo.
asin sa imong espiritu. Magduko sa pagbendisyon. Ang Diyos, burabod asin ginikanan nin gabos na bendisyon, magwaras sa indo kan grasya, magpabulos kan kadagyaan kan sa iyang bendisyon, asin magbantay sa indo na maging talingkas asin ligtas sa bilog na taon. Amen. At amanon niya sa indo ang katalisayan nin pagtubod, warasan ang pagkamasarig nin paglaom, na nagtatagal sagkod sa katapusan, ang pagkamot kay baan banal na pagkamatinios. Amen. Ipamugtak niya ang sa indong mga aldaw asin gibo sa iyang katuninongan, himateon ang mga pamibidikli asin sa inman, asin daron kamong mag-ugma sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin ang bendisyon kan Dios na makakamhan, Ama asin Aki, asin ang Espiritu Santo maghilig, asin magdanay sa indo sagkod paman. Amen. Tapos na misa, lagaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay sumabi, tayo ay makasilawi, na maragat ng himig, dahil sa dasal pag-ibig, na si Kristo'y isina, ay tatlong ng sigaran, ang bawat isa ay nagsipagando at nakinalay. Bagong taon ay bagong buhay, bagong kaya. Tayo magsita upang makanta natin ang kasaganaan. Tayo ay magsigawi, harangan unang naibig. Ang araw ay sumabi, nang siyang nadulot ng langit. Tayo ay magmamahalan, ating sundilan din tumaran. At magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay maghinayang.